Den Accord vu Paräis, dee mer haut hei ratifizéieren, huet de Mérite, dat en existéiert. Mee wann een e kuckt, muss ee feststellen, dat e wéineg contraignant ass, heiansdo wéineg konkret an dat et méi e Vertrag ass, deen e bësschen politesch Verspriechen a juristesch Form gekleet huet. Wär dat net de Fall, da kéinte mer och dervun ausgoen, wéi dat Staate wéi USA a China manner séier d'accord gewiescht wären, wéi sech dësem Text unzeschléissen. Mee Dat se et maachen, weist eng gewëssen Universalitéit an och e gewësse Mentalitéitswandel bei deene Staaten. Mir hunn och, an dat wëll ech derbäi soen, genau esou wéi d'Amerikaner an d'Chinesen, huet och d'ADR kee Problem dermat a mir ratifizéieren dat hei gär mat. Wann een awer elo kuckt, wat déi hei déi Ëmsetzung konkret fir eis heescht, da si mer wesentlech méi kritesch wéi aner anerer heibannen. Éischtens stellt sech d'Fro vun der legaler Prozedur. Et ass geschwat ginn, an do wär ech frou, wann d'Madame Minister eis dat géing erklären, dat zu Bréissel, Zitat Presseartikel, eng legale Hintertür benotzt gi wär, fir elo eng séier Ratifizéierung vum Vertrag ze erméiglechen par rapport zu den übleche Prozeduren. Ass dat esou a wéi eng sinn do adaptéiert ginn oder geholl ginn? An dann den Engagement fir Lëtzebuerg. Ech mengen, dat ass eigentlech den Haaptpunkt, wa mer dat hei ëmsetzen. Wat heescht dat fir eis? 40 Prozent manner par rapport vun 1990, dat ass déi héchsten Obligatioun vun allen EU-Staaten. An et ass schonn déi zweete Kéier, wou Lëtzebuerg eng héich, déi héchsten Obligatioun op sech geholl huet. Mir haten dat schonn no Kyoto mat minus 28 Prozent. Erreecht hate mer net minus 28, mee minus 8,2 Prozent. An de Rescht hu mer misse kafe goen. De Rescht sinn Zertifikater, déi eis um Maart 110 Milliounen Euro kascht haten. D'Cour des Comptes hat sengerzäit doriwwer e ganz, ganz kritesche Rapport formuléiert. Mir kënnen deen elo net nach eng Kéier hei zitéieren, mir wëlle just drop verweisen, dat eigentlech déi héich Engagementer deemools schonn net konnten agehale ginn. Déi Propositioun hei vu minus 40 Prozent, déi ass zustane komm duerch e Schlëssel, dee mir och kritiséieren, de Bruttoinlandsprodukt pro Awunner. Mir wëssen alleguer hei am Land, dat de Bruttoinlandsprodukt pro Awunner net dee reellen Zoustand, de Räichtum vum Land refletéiert, well jo d'Frontalieren do net mat agerechent ginn. An awer ass opgrond vun deem Critère festgehale ginn, haaptsächlech opgrond vun deem Critère am Conseil européen, dat minus 40 Prozent fir eis déi richteg Zuel wär. Minus 40 Prozent an engem Land, wat e ganz séieren ekonomesche Wuesstum kennt, wat seng Awunnerzuel, wann déi Zifferen da solle stëmmen, déi am Abléck zirkuléieren, iwwer eng Millioun Awunner, 1,1, 1,2 Milliounen Awunner iergendwéini zielt an noer Zukunft, an da solle mer nach eis Emissiounen ëm minus 40 Prozent reduzéieren. Ass dat iwwerhaapt an iergendenger Aart a Weis realistesch? Wat sinn dann d'Konsequenzen op d'Ekonomie? Et muss ee sech froen, mir hunn hei esou vill vun Dekarboniséierung gehéiert. Mir wëssen, dat eis Energiepräisser fir d'Betriber am europäesche Vergläich awer net déi niddregst sinn. An et muss ee sech froen, ob mer net hei an eng Politik eragoen, wou wéinstens déi gréng Partei wëll an eng Desindustrialiséierung vum Land, während d'Sozialisten awer probéieren, d'Ekonomie ze diversifizéieren. Ass do net ee vun deene ville Widderspréch, dee mer an dëser Regierung ëmmer méi feststellen. Mir haten hei als Chamber am November, den 12. November, nach eng Resolutioun gestëmmt, an deem mer gefrot hunn, dat zu Paräis sollt en eenheetleche Präis fir Kuelenemissioune festgeluecht ginn, fir eng Delokalisatioun vun der Produktioun a Länner ze verhënneren, wou eebe manner Contraintë wären, wat Gas, also à effet de serre, ugeet. Dat ass awer net geschitt. Oder kann d'Madame Minister eis soen, ob an der Tëschenzäit esou Engagementer geholl gi wären? Eiser Kenntnis no net. Et besteet also e Risiko vun engem Carbon leakage, vun engem Verloscht vun industrieller Struktur a Länner, déi manner staark Engagementer huelen, wéi mir et hei maachen. Dat besonnesch an engem Land, wat ganz staark de Loftverkéier promouvéiert an d'Logistik promouvéiert. Och hei gesi mer, datt déi Regierung virdrun an och déi aktuell Regierung grouss Investissementer an d'Logistik mécht. Et soll een de Chantier zu Beetebuerg kucke goen, sech virstellen, wat do eng Zuel vu Camionen kënnt, déi do sollen tanken a zirkuléieren. A wéi ass alles dat kompatibel mat enger Politik, déi déi selwecht Regierung wëll bedreiwen, fir ganz staark Reduktioune vun CO2-Emissiounen ze kréien? Dann ass och een Zil, an dat huet d'Regierung festgeluecht, fir d'Habitatiounen ze huelen als Hiewel, fir d'CO2-Emissiounen ze reduzéieren, Passivhaiser. An. Do muss een awer soen, datt awer déi Etüden, déi elo aus Kalifornien kommen, wou och d'Passivhaiser ganz staark promouvéiert waren, an notamment déi vum Här Levinson, en Ëmweltekonom, gewisen hunn, datt duerch de sougenannte Rebound-Effekt net manner Energie verbraucht gëtt a Passivhaiser wéi par rapport zu normalen Haiser. Dat ass eng ganz interessant Etüd an et muss sech och do d'Fro stellen, wéi kredibel ass dann d'Demarche vun der Regierung, déi dat do dann proposéiert. Och muss mer am A behalen, dat déi intelligent Compteuren am Abléck vläicht nach net, awer potenziell och eng Gefor fir d'Privatsphär vun de Leit uginn. A mir haten als adr schonn e puermol gesot, dat mer eng speziell Legislatioun wéilten, wéi déi den Notze vun der oder d'Benotzung vun den intelligente Compteure genee ze kontrolléieren. Et kann net sinn, dat iwwert de Wee vun der CO2-Reduzéierung herno de Leit eng gewësse Liewensweis soll imposéiert ginn an datt dat dann iwwer esou elektronesch Mëttele kontrolléiert gëtt. Déi Gefor ass awer reell. Och d'Landwirtschaft musse mer kucken. Si huet, leescht e wäertvolle Bäitrag zu eiser Gesellschaft. Et kann net sinn, datt d'Landwirtschaft ëmmer méi als Instrument geholl gëtt vun dëser Regierung, wat sech am Déngscht vun anere Politike muss beweegen. D'Landwirtschaft huet hiren eegene Wäert a mir kënnen net einfach akzeptéieren, datt se ëmmer méi gedirängelt gëtt duerch aner Prioritéite wéi déi, déi si eisem Land originär bréngt. D'Konsequenzen op de Budget. An der Fiche financière vun dësem Gesetz heescht et, Le projet de loi n'a pas d'impact sur le budget de l'État. Dat ass inakzeptabel. Dat ass inakzeptabel, well d'Ëmsetzung dervu, vläicht net d'Gesetz selwer, mee d'Ëmsetzung, mir hate grad gesot, beim Kyoto-Protokoll hu mer eis misse fräikafen, mir wäerten et wahrscheinlech och hei misse maachen, an déi Sue kommen aus dem Statsbudget. Mir hunn héich Kapitalexporter vun öffentleche Gelder. Ech erënnere mech, datt eng aner Koalitionspartei, d'DP, fir se net ze nennen, déi huet nach virun e puer Joer zesumme mat der adr gesot, Et ass dem Klima egal, wou et geschützt gëtt. Mir kënnen et och hei am Land maachen. Mir musse keng Projeten an de lettesche, a Lettland oder a Litauen finanzéieren oder an anere Länner. Dat geet och hei. An hei hätte mer Retombéeë fir eis Handwierk, hei hätte mer Retombéeën och um steierleche Plang. Elo hu mer eng Regierung, déi seet, et huet kee finanziellen Aspekt, déi awer ënner anerem en UNO-Fonds, vun deem mer nach net wëssen, wéi en herno fonctionnéiert, net op jidde Fall net a leschter Konsequenz, deen awer gespeist gëtt mat Suen iwwert de Budget bis zu 120 Milliounen Euro bis 2020. Vun 2014 bis 2020 a 35 Milliounen Euro ginn an de Fonds vert pour le climat, 5 Millioune pro Joer. Dat sinn d'Donnéeën, déi d'Regierung eis selwer ginn huet. An dann heescht et, et gëtt keng Konsequenzen op de Staatsbudget. Onverständlech. Den Tanktourismus, dat rout Duch vun deene Gréngen, et ass eng Konstant, dat probéiert gëtt vun der Säit vun där Partei haaptsächlech, den Tanktourismus hei am Land ze liquidéieren. Et muss een awer wëssen, datt dat am Abléck nach ëmmer eng substantiell Source de revenu vum Staatsbudget ass an dat, wa mer den dee Revenu net méi hunn, datt dofir awer net manner CO2 verbraucht gëtt, well et gëtt vläicht minimal oder marginal manner verbraucht, well manner Leit iwwert d'Grenz kommen, mee dat fält kaum an d'Gewiicht. Tatsaach ass, datt CO2-Ausstouss awer nach ëmmer gemaach gëtt, just datt net méi hei am Land getankt gëtt, e Verloscht fir de Staatsbudget an e minimale Gewënn héchstens fir fir Klimaiwwerleeungen. An, wéi gesot, e Land, wat esou vill an d'Logistik investéiert an do den Tanktourismus aktiv promovéiert um Niveau vun de Camionen, dat wäert Problemer hunn, déi aner Politik do kredibel ze rechtfertegen. Alternativ Energien, dat ass ëmmer, et gëtt esou gewisen, als wär dat wierklech d'Léisung. D'alternativ Energien, déi maachen hei am Land 2014 4,5 Prozent aus vun der Gesamtenergie, dat heescht 96 Prozent sinn net alternativ Energien. Mir sollen op 11 Prozent kommen, 89 Prozent sinn net alternativ a vun den 11 Prozent brauche mer nach net alternativ Energien, fir déi Versuergungsausfäll, déi bei den alternativen Energien ze stinn, ze entstinn, ze kompletéieren an ze kompenséieren. Dat ass eng schéi Saach, alternativ Energien, an da muss een nach Aschränkunge maachen. De Biogas stellt eng ganz Rei vun ethesche Problemen, de Biomethan kann eventuell méi schiedlech sinn, de Verbrauch vu Liewensmëttel wéi Biogas ze produzéieren ass ganz staark ëmstridden. Alles dat ass, Wandkraftanlagen, d'Produtioun, d'Produktioun vu Wandkraftanlage sinn extrem ëmweltschiedlech. Alles dat misst ee mol an enger Gesamtbilanz vun den alternativen Energien och kucken. Obschonn mir eis selbstverständlech net dergéint stellen, fir se ze entwéckelen, mee op jidde Fall musse mer et realistesch kucken a mir musse gesinn, datt eng Dekarboniséierung vun der Gesellschaft, wa mer vun 11 Prozent alternativ schwätzen, iwwerhaapt net denkbar ass. Well mir hu jo, u sech ass et esou, datt mer weider an Europa. Kuel, Gas an Nuklearenergie hunn, och wa mer alternativ Energië vläicht promouvéieren, wéi mer et solle maachen. An da stellt sech d'Fro, och dat ass hei nach net ugeschwat ginn, vun der Twinerg. Mir haten hei am Land eng grouss Energie, eng Stroumproduktiounsanlag op Basis vu Gas. Dat ass am Vergläich zur Kuel eng propper Energiequell, déi awer elo muss zoumaachen, well se um belsche Réseau houng. An hei fir dës Begrëffer fir eist Land oder fir dee Betribsschema, dee fir d'Twinerg definéiert ginn ass, net méi produktiv war. Dat heescht, mir hunn eng grouss Anlag hei no Veianen, déi zweetgréisst Produktiounsanlag fir Stroum, déi maache mer zou, obschonn et eng vergläichsweis propper Energie ass, obschonn se eng Versuergungssécherheet an deem Sënn hätt kënnen augmentéieren, well se um nationalen Territoire war. An awer gëtt hei, ouni vill driwwer ze diskutéieren, dat zougemaach. Et muss een hannerfroen, ob dat eng richteg Décisioun ass oder ob een hätt och kënnen aner Weeër goen. D'Steierreform wéi domadder opzehalen, och do ass keng wierklech iwwerzeegend Politik vun der Regierung. D'Madame, ech wëll se hei zitéieren, d'Madame Weber vun Mouvement Écologique hat selwer gesot an engem Artikel kuerz, se géing zouginn, datt mer steierlech an hirer Vue net wäit komm wären, wat d'Ëmweltschutz ugeet. Déi Abattementer fir ëmweltfrëndlech oder Null-Emissiounsautoen, déi betreffen oder déi profitéieren haaptsächlech Leit, déi eben déi Suen hunn, fir iwwerhaapt esou vill kënnen ofzeschreiwen, wann enger Steiererklärung derbäi kënnt, dat d'Produktioun vu Batterië fir esou Autoen och extrem ëmweltschiedlech ass. An de Stroum, mat deem se fueren, dee kënnt jo och aus dem Stecker. Dat heescht, huele mer mol 11 Prozent alternativ Energien, da kënnt nach ëmmer 89 Prozent aus karbonbaséierten Energiequellen oder aus Nuklearenergiequellen. Alles dat misst ee mat bedenken. Mir plädéieren als adr fir eng realistesch Approche an der ganzer Energiepolitik. Ouni Ideologie kucke wéi mer kënnen déi Gasen, déi potenziell ëmweltschiedlech sinn, fir d'Klima, fir d'Atmosphär, reduzéieren, awer vernënfteg, ouni Drock op d'Stéit auszeüben, an deem mer och déi ekonomesch Interesse vun eisen Entreprisen net vergiessen an e vernënftege, rouege Wee ginn, och am Klimaschutz.